Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Nakahaloy kaya sa kuya pagkaagan, pag make-up? Ano yan? Sabi mo, nag-make-up. Siyempre, foundation day. Pagkaaga ngayon, garing nga durat ka kunya na aga ha. Hello, hello, hello. Hello, how do you do? Gayuno, Gayon, Gayuno, Gayone. Asphalt, we got a little crazy, but we never got caught. Down by the river on a Friday night, pyramid of cans in the pale moonlight. Talking about cars and dreaming about women. Never had a plan, just living for the minute. Yeah, way down yonder on the Chattahoochee, never knew how much that muddy water meant to me. But I learned how to swim and I learned who I was. A lot about living and a little about love. Well, we fogged up the windows in my old ship. Good morning, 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 good morning. Tarindog na po, tarindog na, tarindog, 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 tarindog. Good morning po, Legazpi City, Provincia Canalban, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao, mga Bicolano sa mga parte kan mundo. Welcome po sa indong programang Morning Hearing. Bawal ang kidit, bawal ang babloy, bawal ang prosot habang naka-morning hearing. Kasabay niya to si Chief Ramir Tanay sa Technical Department, sa Newsroom, News Director Mar de la Cruz. Sa Luwas, Manibela, si Boy Mata, si Ringman mga tugang, si Chief Jimmy Nazalita. At bilog na tropa kan Mega Force Patrol, Karen Ala, Alar Mario, Joshua Bino, Angel Mostaza. Pilipinas is mine. God is good all the time. Kami po naglaom na kamugabos ayos, sa marhay na kamugdakan. Day po ninanuman na kagutuman sa tulak, day pong ano man nakapalpakan sa utak. Sabi nga ni kan sa muyang dating pag-iribarig di sa DCGB, kan mga nakaaging panahon, tanda pa nindo ang linyang yan. Ha? Tanda pa nindo ang linyang yan, mga morning heriters. Tapos po sa tuyang aldaw, may mga birthday ko niyan. Para po sa gustong magpaabot ng reaksyon, mga mensahe ko niya na pag-aaral, mag-text po sa 0928-777-5548 0966-203-0034. Yan po ang mga numero na pwede nidong paabutan din mga reactions, mga mensahe di po sa tuyang programa habang kamo nakatutok mga tugang sa saindong programang Morning Hit. Sige, sige, sige. Ramon tadawan mga buena manong istorya mo niyan pong pag-aaga. Kasabay mga tugang si Angel Mostaza, Bit-bit ang mga baretang bareta sa Morning Hit. Tontod tababasahan ta kamuki mga puerte-puerte na mga rawit-dawit. May pinadara si amigong si Paringre Romero. Bareta. Rawit-dawit ngunya na pag-aaga. Baretang bareta with Angel. DCGP. Baretang bareta. Baretang bareta. Good morning, Angel. Buhian mo. Yes, good morning VP Henry. Good morning sa mga paraan tabay sa mga dugang sa Papong Bareta. Nagdugang pa nin mga deployable response group na kung pwesto nin pigdosing personajes and Coast Guard District people na mapasiring VP Henry sa probinsya kan Masbate. Kung sa indara kainian naman iba-ibang mga assets, araw ka na duwang land assets, may mga portable generators. Asin ang pinaka-importante VP, iyo ang mga water desalinators. Para VP magkaigwa naman ng malinig na tubig inumon ang mga apektadong residentes kan Bagyong Opong sa nasabing probinsya. Sigun kay Commodore Ivan Roldan, at kay ni Baga VP, may 5 ng grupo na ibig padara sa nasabing probinsya na nagtatarabang naman ngunyan sa pagkukondukta ng clearing operation, relief distribution as in iba pang emergency response activities sa nasabing probinsya. Sinabi ng Roldan na padagot na si pagkoordinar sila sa manibay mga ahensya kan gobyerno para tulos man makapagrespondi sa komunidad na apektado kan bagyo. Matinido man nakaalerto ang sa ilang deployable response group
kaibangan ang mga substation as in station para makapagtaunin tabang sa mga nangaipo dahil sa nasabing bagyo. Yan, VP Henry, ang mga dugang tama pong informasyon halis sa luwas sa Angel Mustaza, DCGD. Salamat, Angel, sa report. Hali po dyan sa luwas. Mientras Nagdadabog tanto, kamo sa morning tuloy-tuloy ang mga balita. kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Nasa linya mga tugang si Karen. 21 minutes, pasado alas 5 in morning. Karen, good morning, Karen. Yes, good morning, VP Henry. Natakwa na kan gobyerno provincial kan Albay. Min mga sakong bagas ang tulong mga nahudya na lokal na gobyerno kan probinsya Oo. bilang ayuda duman sa mga nag-evacuar kan uminaging bagyong Utong. Iyan matapos na kan uminaging Sabado. Sigun kay PSWD Officer Maria Vivencia, may niresibean sa indang opisina na mga nasa 150 mga sakunin bagas hali sa sarang pribadong kumpanya na iyuan Abuetes Foundation Incorporated. Ay, very As in- good. As in sinabing sa 150 donasyon, tig ko 40 sakunin mga bagas ang itinanao sa syudad kan Legazpi, Oo. Ligaw, as in tabako, na matatandaan, nagkahuro dyan matawan kan opisina dahil sa insufficienteng supply sa bagas kan probinsya para sa mga ini. Oo. Mantang sa kaparehong Aldo VP Henry, na ipadara naman kan DSWD Region 5 ang sa indang suportang mga food pack para sa 17 mga lokal na gobyerno kan probinsya kung sa sinabi ni Seiya na tig 11 mga food bags ang itig tarao kada LGU. Oo. Mentas tanto, pig na nauman kan PSWD na makukuha na sa aldaw na inikan munisipyo kan Lapu-Lapu ang sa indaman na mga bagas pati naman sa mga food pack dahil sa maray ng kondisyon kan panahon para makaday ini. Palitab VP Henry, sa pagsusod na to, kumpleto na sa paayuda ang probinsya, Lapu-Lapu na sana ang makuha para makumpleto ini. Oo. So, tulong syudad pala. Natawa na, ano? Opo, VP Henry. Pero so, latest na minabot haling Aboitis, 150 150 sakos, tag 40 sa tulong syudad. Opo, para na yun man. Sa ibang Di munisipyo. 3 times 40 pera. Karen, Agang-agang. aga-aga, mathematics. 3 times 40, 120, di ba? 120. Aha. Di may sobra pang 30. Aha. Okay. Natagligwintan mo nga kami na 30. Aray ko. Agang-agang. Nata, 3 times 4 pera. Karen! Ano? Kung itong singit mo dyan. Oh, sige na. Ayan, VP Henry, ang padagos na ito pag-antabay sa first typhoon efforts ng gobyerno provincial Canalbay. Oo. Parang distributin niyo. Salamat, Karen, sa report dyan sa luwas. DCGP, Baretang Bareta. Ana si Premier. O di bueno, mga tugang 5:25 oras po sa Pilipinas. Oy, sa mga greetings tabi, text na ninyo tabi, tapapasalan tanto lang. Dili po sa tuyang programang Morning Hirit. Sabi ni Pading Ray, good morning, Padi. Good morning, Padi. Ang nagtuturong mabuti sa kanyang anak ay makikinabang sa kanya at may pagmamalaki siya sa kanyang kakilala. Ang nangangaral sa kanyang anak ay kainggitan ng kanyang kaaway at sa harap ng kanyang kaibigan ay magagalak siya. Sirak 30:23. Maraming salamat, Panginoon, sa ating tagapagligtas. Amen. Happy birthday sa mato aming akin na si Raylene Azaytono Romero Bilyodo. Ngunya na September 29. Salamat, Padi. I love you. Yan. Oy, so akin ni Pading Ray, ha? Happy birthday po. Happy birthday, Tabi. Ngunya na aldaw. Grabe pa ng mga akibong may birthday September. Eddie, si Raylene Azaytono Romero Bilyodo. Good morning na. September 29 po. Sige po, happy birthday. Good morning kay Bossing Leonito Gaviria. At saka good morning kay Sister Jessie. Sister Jessie,
Magandang umaga po. Sister JC Susakon magatabi si Premier. So sa Santa Rafaela, kasuhapon may kahuron akong mga estudyante duman. Ay hindi pala. So aki pala ni Jumar so kauron ko. Kaya kasuhapon nagpasiring kami duman sa way kang ina ni Jumar sa Malilipot Albay. Nagpasiring kami doon kasapon. May nakaurong kita duman na nagkakapira. Good morning, Tabi! Mga nag-eskwela dyan sa College of Medicine. Dyan, Tabi, sa Bicol University. Oda, so sa tuya na mga namidbidan kasuhapon duman sa duman, Tabi, sa Burol kang ina ni Jomar. Ngunyang pala na alas 9, mga tugang so misa dyan sa simbahan, Tabi, kan Malilipot. Tapos ilulubong ang sa iyang ina dyan mismo sa sementeryo kan Malilipot. Kaya sa mga gusto tabi na maghabolin pagkikidumamay, pwede pang madungawanan sa iyang ina, yaon po duman sa Sendang Residensya. Namidbidang kumang kaswapon sa mga listeners ta. Nakulong kitang listeners pala dyan. Mga tugang sa sa Malilipot Albay. Nagkamiridbidan ta dumang kaswapon. Pag uli me, pasiring kami dyan sa Sarong Mall. May nasabatan man akong sarong pamilya. Taga ginubatan da ito. Nakiselfie. Buda pag luwas mi duman sa may sarong pintuan, igwapang saro. Kaya sa ko yung angog, pig asikaso kung day magkintabda. Mina-reflect sa selfie. Ay, good. Tapos may teacher akong namidbidan kasuhapon teacher Teacher Rita Teresita. Yan, Teacher Teresita. Good morning po, ma'am. Taro sa mga listeners na pala sa tuyang programa. Namidbidan ko man kasuhapon. Teacher Teresita. Yan. Bata di ko nahapot, konsensya na ko turong eskwelahan. Basta nga, I am your avid listener. Sabi niya, ha? Good morning, Tabi, sa mga teachers natin. Ha? Ang sa tuya, Tabing padaba ng mga teachers. Tabi, good morning, Tabi, sa Indoha. Alas 5:27 na po. Jimmy, nasalita, may buwan na madagdag na report. Jim, good morning, Jim. Yes, BP Marinaga sa mga barantabay, sa mga dagdag niya itong barayta, Sampulo Irido, sa nangyaring aksidente Iyo. kan Sabadong Banggi, Ay, nako. sa Barangay Bulusan, Libon, sa aksidenteng salpukan ng tricycle, nakargado nin mga estudyante, sarong motorsiklo, na may backride, ang motorsiklo going sentrong Libon, alagad pagabot sa lugar na pinangyarihan, palibas sa Madiklumon, dahil ilaw sa gilid kan tinampo, dahil maintindihan ta nagkatinarakaan ang duwang lunadan. So tricycle may 7 na sakay, anas estudyantes kan Libon Community College papauli sa Barangay Bunbun Libon, pinururot kan mga nagresponding ambulansya, duruguanaan mga ini sa tinampo, nagkawaragas, mantang so driver man kan tricycle, asin driver kan motorsiklo, anas man iredo tabi BP kung sa haros mapano nin mga pasyente. So, si Pina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital, matapos dyan dararahon ang mga ini sa nasabing ospital. Sa kunyan, nagpaka-confine pa sa nasabing ospital ang mga biktima, mantang so driver kan motorsiklo, i-transfer sa aram niya to sa Libon PNP dyan sa Bicol Memorial Hospital and Medical Center, kailan sa medyo seryosong kondisyon kaini. Grabe ito, Jimmy, salpukan. Maring, atay ka nagaran, ano? So, Grabe yung salpukan. Kawaragas pa sa tricycle, buda, so kabanggaan. so pinost kan MDRMO. Oo. Nakikik kami maski matanga sa nagapudan kami ni Director Mar. Ano ngayon nangyari dyan ta unpost mass casualty? Oo, yan. So, term na ginamit. Multiple casualty. Oo. Udi bungkaras baga ako kan mga alas 8:25 nangyari. Na-receive may mga 8:45. Kan so binirepikar ko, mga ipigdadalagan pa ipigdadalagan nga sa ospital sa mga biktima, aksidente. Oo. Nagpipinsar kami kung anong matinding pangyayari. Bako man,
so term casualty. Once na casualty, gadan. Gadan baga ang term na yan. Pagkuman casualty, mga mm. irido, Oo. and kaso hapon, pag balik na niya ako sa Libon PNP, na niya ko, ano niya ko, may gadan talaga o dahi. Para man niya kigadan niya ko, ilingay ning post, casualty baga, Oo. dahil man nga ya, Oh. na irido. Okay. Oo. So, salamat sa Diyos. Yes, yes, Dahil man yes. nagbuhis nin buhay, sana sabing aksidente. Pero rimok-mukso kuan, Oo. rimok-mukso motor, sa tricycle, o to sa gilid kan tinampo. So yan ta, BBPN sa to yung follow-up. And pasalamatan niya to ang PYC Enterprises, Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat pa rin Kuya Jim sa report. Hali po dyan sa Luwaso. Dahil man palang kigadan ito. Tanailing ko mananggad sa report kaso apon. May mas casualty nga yan. Napanudong nga niya. Tagaro, anhiling ko mananggad sa mga motorsiklo, tricycle. Talagang nagkasirinsilyo. Ito pala, pag sabi ba ang casualty, di ba? May gadan gadan niya. Pero salamat tabi, mga tugang taday po kinagadan duman sa sinabi ng pangyayari. Si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Oras natin, 5:31, mga tugang sa Morning Hirit, bago po sa headlines ni Paring Mar, aramon taon na istorya, kasabay si Paring Alar Mario. Iganda ng umaga, pagkasama si Henry Maceda. Ulita daw ni, taputol ni, ulita daw ni. Kay ulita. ganda Yan. ng umaga, pagkasama si Henry Maceda. Good morning Paring Al, buhian mo. Thank you so much, Paday. Good morning. Dapat ng aksyonan talaga kan gobyerno lokal kan Legazpi ang presensya kan mga badyaw na nagiging pasaway na sa komunidad, lalo na sa mga pampasahirong jeepney. Yan ang paabot na mensahe kan transport group para sa mga nanunungdan. Sigon kay Brad Abdier Moral sa mga leader kan transport group na problema na talaga ninda ang mga badyaw na ini, lalo nga na harani na naman ang kapaskuhan, sige ang pasaraway sa jeep Ay, atin nako. pangaragad sa mga pasahero. Kasi sarongani may naulog na sa jeep dahil minasarakat sa na ining bigla, asin nangangagad sa mga pasahero. Kung minsan mga estudyante nagkakabirektima, naka-uniforme pa, di karamragay ni Sabado, bagay na nagkapastidyo na talaga. Sigon kay Brad Javier, o kaya sabi man ni Brad na Simna Arcelia, sa experience ninda, kan siya kay to yaon pa sa CSWD, ipa-oruli ninda ini, duman sa Masbate, dahil yaon palandig din nag-originate ang mga ini. And kay to, pinarawa na ini kan gobyerno, ng mga harong, ang ginibo, pinabarakal yung harong sa binakalkisakayan, pandagat, para madali sindang makabiyahe kung sa ininda gusto. And ang saro sa mga target talaga sa pag-aadal kan CSWD, ining Legazpi. Dahil pag-arog kaning madali na naman ang Pasko, ang Legazpi na, very generous. Di tarawan pirmi. Kaya digdi buhay na buhay sinda. Pala biyo pa nga nang nagbuburod sinda dyan sa Bitano. Iyo. Digdi daw ang makusog ang hanap buhay pag-araw kaning Kapaskuhan. Kaya nakulang bagay na may partisipasyon man dapat kita. Na dahil pagparatarawanan pala ninita yung ano iyan, nagkakamuruya digdi sa Legazpi. Yan. Sa experience yan ninda, sabi ni Brad Sim, kaya ito, igwa kita sports na nag-action ka nita dahil man talaga kaya konsulo sana ang CSWD na umaksyon kayo ni dapat tarong task force ang pabilog para giraray na maaksyonan ini magka-paoruli duman sa indang lugar at hindi na magparaparastidyo digdi sa Legazpi na talagang dakol na ang biktima, lalong-lalo na ang mga pampasahirong jeepney. Okay. Yan pa rin ang informasyon, digdi sa Luwas, Alar Mario, DCGB. Salamat, Tabi Paringal, sa report. Hali dyan sa Luwas. 5:34. Mga tugang headlines natin. Newspaper front page, Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page, Enot sa Morning Hirit. Nasa linya po
News Director Marty La Cruz. Good morning, paring Mar. Good morning, TV. Good morning sa mga tabantabay. Headlines ko niyan. Pag-asa nagpatanid din sa apat na bagyo sa bulan ng Oktubre. Nay ko po. Pero sa hanggang matapos ang taon, iguanin 5. 5. Sagkod siyam na bagyo, Oo. ang lauman ko niya na bear month. Okay. Kaya ang sabi kang Kanyari. pag-asa, bigabisuhan ng publiko na maging handa sa patakot kang kalamidad. Pagrapado kan bagyong upong, rinautan sobra sa 1,000 na classrooms asin nagka-apektar ng 13 milyon na estudyante. Grabe, no? Numero kan mga nagadaan sa pagrapado kan mga nakaaging bagyo sa nasyon, puminakol na sa 26 na katawo sigun sa NDRRMC. Iniso kumpesto kang bagyong Mirasol, Nando, tapos Upong. Yan. Oho. Cardinal David, nagpahayag na ang mga ugat kan korupsyon, iyo ang kawaranin pakiaram kan lambang Pilipino. Iyo. Haros gabos na senador sa 19th Congress, may insertion sa 2025 budget. Digong kay Senate President Pro Tempore Aray ko, Panfilo nahulog. Lacson, pinagamaning 100 billion pesos. Salbatana. Independent Commission for Infrastructure, dahil isa sa publiko ang flood control hearings. 5 sa koda kaya DOE, puga-puga na ang paginguha na may balik ang kuryente sa mga lugar Oho. na grabing napiktaran kan bagyong upong. Psychosocial intervention, na pigigibo na kan DSWD sa mga napiktaran kan bagyong upong. Mantang gastos kan DPWH flood control project sa 2025, minabot na sa 360 billion pesos sigun sa Climate Change Commission. ICI, positibong makakapagsangat ng kaso bago matapos ang taon sigun sa Executive Director Attorney Brian Osaka. Senado tutukaron ngunya na Lunes ang planong pag-imbitar kina Congressman Saldico asin dating Speaker Martin Romualdez pagdangog kan Blue Ribbon Committee apisar kan tigapod na parliamentary courtesy. Mag-ururon da akong anong gigibuhon pero dahil dapat persahon ko na po. Bantang manggalat. Ginaod to. Ano? So 5 centavos mo dumi na kula. Pira? So surprising na 5 centavos. Oo. Sa aga, biglalauman na ini magiging kunyan Oo. 70 sentimo sa piso. Salbatana. Tuminalubo. Oo. Mm. So gasolina, may rollback. Pira man. 20 sentimos Salamat. at 40 sentimos. So kerosene, may taas. Puon 70 sentimos sa 90 sentimos kada litro. Okay. Abang po at sinod to, sa programang haramon niya to, ang final na abiso kan mga oil companies kan DOE, Yeah. manangod sa magkahalo na adjustment ko niya na simana, sa ultimong simana kan Setyembre, malangkaw so diesel asin kerosene, mababa so presyo kang gasolina. Yan dito yan adlan sa napagkaga ato dyan kang BYS Enterprises, hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul at Marisa Calio, yan sa Oros at Legazpi City, basta radyo ay BYS ninyo yan, 24/7 konektado kung maski na yung load. From Newspace, ini po si Martila. Good morning. Thank you, paring Mar, sa mga headlines in the morning. Digdi po sa DCGB. Sa indo pong programang Morning Hirit. Ngunyan pong aldaw na ini. Maray na aga po sa indo, Gabon. Yan pang headlines in the morning. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Sige daw. Sandali lang mga morning hiriters natin. Aramon tada muna ang latest tabi sa kalagayan ng panahon. Madali lang. Yung mga birthday greetings sa papasadaan ta itabi yan. Aramon ta muna ang latest ngunyan sa weather system kan sa tuyang nasyon asin po sa bilog na Bicol region. Sisi kaya ang duty ngunyan si Pramira, no? Sisi kaya ang duty. Aha. Sabi kan taga-dap-dap ka so Sabado. Good morning, Sir Ariel.
Good morning po. Yes, sir. On air ka po sa tuyang programa sa DCGB. Go ahead na po sa latest na forecast. Para po sa tuyang weather forecast ngunyan na aldaw ni Lunes, kakapekto sa bilog na nasyon ang easterlies o duro sa nahali sa dagat Pasipiko. Sa Kabikulan, nilalauman ang bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan ay kuwang tsansa ng mga pulong pag-uran o pagkikilat asin pagkaguldol. Maluya hanggang sa katamtaman na duros na hali sa norteng sirangan na mamatayan na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-aalon kan kadagatan. Ang tinatay agwat kan temperatura ngunyan na maghapon, 24 hanggang 33 ang tas kang Celsius. Ang saldang masirang alas 5:34 ngunyan ng aga, masulo pa dyan alas 5:36 nin hapon. Alapuridi sa Dewes ti Pagasa, Ariel Samodio. Salamat, Sir Ariel, sa mga bareta. Ngunyan na pag-aaga, mapadapit sa kabugtakan kang panahon. Yan. Okay. Good morning daw sa good morning databi kay Annalyn and Robert. Ikakasal ngayon. Ay, walang dahil lamang apelyido Annalyn and Robert ikakasal ngayon. Sige po, happy wedding sa sendong doa. Kan sarong aldaw si Paramer, yaon ako sa sarong restaurant. Diyo, may naglaog na doa, sweeton. Di ko, pero ang inuda ko sa enda, gari mag-shoota, basta may luminog na doa, sweeton siya, nakahulingan, sweet talaga sa babae nakapot sa braso, sweet sinang doa. Na, tuminaw ko, nahampangan ko ng gadtabi si Paramer. Ito, sigang hurong kandawa, di kapot-kapot ka lalaki sa cellphone niya. Tod, sabi ka, tuukon ang kibigla. So, nagino ka ko ta, siguro palingon, nayaw na ko sa ampangan, may duro distansya ko, ang distansya ko gayon, mga, siguro mga 6 meters gayon, basta, uyan baga sa, kuhan, ginutom ako nga nakamakaon daw ako. Marayon siya Premier Sorong kandawa. Biglang tinuo kang babae. Sing nga, sulalak ka, may kapot-kapot na cellphone. Sising nga yan. Anong ko? Sisiyan. Pakaray nga, pakaray ba nga, pakaray. Tinuok sulat, pakaray ba nga. Sabi ko lagi, mundo ka may tatutok ako. Salmadana. Hanggang na may nabot sa pagkaon na order kanduwa, dinaulian sa babae, at pali mo ba sa kuyaan? Sisi nag-text na yan. Dahil natataraman ka yan. Ayun da. Dahil natataraman ka yan. Di, ay nga niya ako na. Nagit sa babae, at sabi, at pumundo ka ba yan? Daiman yan? Anong daiman? Anong daiman? Daiman, halik ko ng inahilingan sa imo Nagkaparaurong ka mo ka yan Ay, inda. Nagiulo ko na ako kan. Tinuok bigla sa lalaki. Pagkatuok pati sa gari. Ay, nako. Pero ako may duda akong gari. Tayo ba man kaya bagan mag-agom, nag-ibang buda mag-shoota? Di ba? May duda akong gari mag-shoota. Ito, may sugon sa babae. May sugon sa babae. Ang ilang ko gari mag-shoota ito, Chief Ramer. May sugon sa babae. Nagkamali sa gud, nayaw na ko sampangan, nahiling ko sinda, nagloy-laway sa babae. Sa masunod magpumurupundo ka dyan. Ay, na. Ay, nako, kamu daw na. Di daw magparagiribokan sa publiko na nagkapasoy ka mo regarding dyan. Kuda, kamu man ang mga lalaki na may kapilyuan sa buhay, di magparakapot ki cellphone kung kayo ba nindong syota nindo. Pakayo, Chief Ramer. Lalo na kung kayo ba nagagum nindo. Pagkairipan nindo dyan sa kung nagsain ka mo, di magparakapot ki cellphone. Pag tuminanog yan, di mo tulos pagbasahon. Pero kang biba, kung igaro ang hiling ko, gari kapot talaga, may pigihiling sa cellphone siya. Biglang tuminanog. Nyata na duk awan kang kay Riva. Ay, inda. Pagkagaganin man na Diyos niya, chismis ang pigistorya. Di, totoo talaga. Anong leksyon duman? Diba? Dapat maging kalmado. Tana sa public place ka mo. Sa mga girl, tabi dyan, mga misis, mga girl na dapat kalmado lang. Diba? Kalmado. So lalaki man, dapat araman na nindo yan. Ayun na. Wala sa linya po ang dagdag na report. Hali po dyan sa luwas kay Bapuan Mega Force Patrol.
Joshua Bino. Basta Morning, Henry M. May dagdag na report. Good morning, Joshua. Yes, dito ang lalaki itago sa pangaran na Andres. Andres. Dapat palang pinakulalapit ko sa imo ito, ha. Dapat palang kinahawinda. Marasa pa. Susko, nasa publiko. Oh, wala kong kami. Pag-iabot, Ano? pag-iabot man talaga kang Doro de Malas. Pag draw di malas ka talaga, di. Oo. Dapat pirmi kang positibo. Ang gabos na hero, dapat tansyado. May nagtaram sa kuya. Ang hero mong yan ay bako lamang kalkulado. Ayun na. Okay, sige, go. Anyway, good morning. Good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag niya itong pareta, kadakol ng klase ni na Tabang Tabi Bibi Henry ang nagbiyahe na asin nakatalaan pang magbiyahe asisiring sa probinsya kan Masbate tangali ng matabangan dumaan ang mga residentes na natiktaran kan uminaging si Bagyong Opong. Sinama monitor di Henry ngiro-iro kan TCGB News kadakol ang mga biyahe ngunyan di Henry sa pier digdi sa parte kan Sorsogon asisiring Tabi Bibi Henry sa Masbate. Kung kaya so nagkapirang mga driver na gusto magbiyahe asisiring duman sa nasabi ng probinsya iyo na nagbaranik po na Bibi Henry asin nagpahunod tangali ng matawan prioridad sa pagbiyahe sa mga roro asin pastrap itong mga tabang na ihahatod sa probinsya kan Masbate. May nakaulay na DCGB News na sarong driver Bibi Henry ni na tanker truck o itong truck baga na may karga ng mga fuel products. Napat ko ta na nagali ko ta siya dito sa First District area na Sabado asin na nagbalo na magpila asin makabiyahe by Sunday o kaya Domingo sabi Bibi Henry halagad na ginibo sa medyo halabaan na pila iyo nagbalik mo na dahilan ta TikTok nagpapahunod asin nagataon na prioridad sa Bibi Henry duman sa mga mabiyaheng tabang sisiring sa Masbate. May mga nagbiyahe na sigun sa satuyang source na mga taga-haling Sorsogon, may nahaling Camarines Sur asin ang darabinda mga truck man sabi Bibi Henry na may kargang mga gamit ating mga personahe para sa kikibuhon na medical mission. Kung kaya sa iba, sa mga privado, ang tuyo pasasiring sa Masbate, ang sistema palang tabi Bibi Henry, nagpapahunod mo na para batawan prioridad sa pier at mga mabiyaheng tabang atin iba pang klase ng asistensya pasasiring sa probinsya kan Masbate tangari matabangan makabangon ang mga residentes sa nasabi ng lugar katapos sindang agihan kaining si Opong. Yan, Tadi Bibi Henry, ang dagdag na itong istorya, Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua, sa report. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. 10 minutes bago mag alas 6. Chef Ramir, nandiyan na yung paningit natin. Yaw na sa paningit, ha? Sa paningit, yaw na si Shara. Alright, sige daw. Nagdadangog Mali. sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Dito tayo sa Paningit sa Morning Hirit. Ramon ta daw ang istorya, mga tugang na dara ni Shara May Leron. Ang babaeng habang tumatagal. Ano, Chef Ramir? Nagaano? Wala ka. Nagkati naman pag-urusan. Ramir na ini na. Habang tumatagal nagaano? Shara May Leron. Good morning, Sha. Good morning po, VP Henry, asin sa tuyang mga paraan tabay.
Aram daw nindo na may talon o waterfall sa Antarctica na kulay pula o kulay dugoan binubulos na tubig. Sigan sa National Geographic, ang nasabing talonan inapod na Blood Falls Talon? kung saan na-discovery ini kan taon 1911 kan Australian geologist na si Thomas Taylor kaibaan sa iyang team mantang piga-exploran Antarctic dry valleys. May mga enot na pag-aadal na nagbutwa na lumot ang dahilan kung nata kulay dugoan nagaagos na tubig sa falls, alagad kan maigot ining pinag-adalan kan mga scientist na diskubre na ang tunay na dahilan kay ni iyo ang tubig na mayaman sa iron asin milyon-milyong taon nang nakulong sa irarom kan yelo kung saan kapag nagluluwas ini asin nakahalo sa paros nag-o-oxidize ini nagari kalawang o takla kaya nagiging kolor pula. Kaya kung makahiling ka nin Blood Falls, huwag kang matakot, baka kulay sa naanin kalawang asin wara manin kababalaghan. Yan po, VP, ang paningit sa Morning Hirit ngayon na aldaw nin Lunes. Ini po si Shara Milaron, marhay na aga. Thank you, Sha. Good morning. Paningit sa Morning Hirit. Yan po ang mga dagdag na kaaraman ngunyan sa Morning Hirit. Sabi kan texter ta, may boyfriend na po ang si Shara. Ay, igwa po. Igwa tabi. Dahil ka po makiaram ka iyan. Igwa po, ang halos gabos miniding mga girls, igwa ng boyfriend po. Dahil makiaram. Taigwa na po kay mga tagsaliti kaya. Daling mo itong boyfriend ni Shara tabi siya pramer. Dahil makiaram tabi. Dahil nito kaya yan, taan mga boyfriend kaya, di puro mga pugi. Diba? Kaya. Dahil mo kaya karibalon yan. Kung surusultiro ka man sa nang maluyo. Dahil ka magparaturo testing. Dahil mo kaya yan. Diba? Puran mga mga artista ho nang dating kan sa ng mga boyfriend. Pero nga gari magkakaigwa pa sa ay. Ano chip? Ay, ada kumakarota baka. Yan po mga dagdag karaman mo yan pag may mga birthday mo yan tabi. Happy birthday. Good morning, pakigreet po kay Miss Beautiful, Alexis Rivivar, kay Sylvia Mendez Arboleda at kay Fem Mendez na yaon po sa Ibalong Village, Taysan. Uyug-uyugon mo yan. Happy birthday. Agwa namang kina-develop na fancy Alexis na Rivivar. Adi, good morning, Henry. Morning kay Arlene Abitria kan Banyag Daraga Albay. Good morning po, Henry. Kapos nahiling ko kaso hapon sa malilipot. May nagbaba ka sa sadit na auto. Ako po ito. Nakabluda. Ako po itong nailing mo kaso hapon. Nag-agi ka po dito sa may kanto sa may tindahan ni. Garingan niya ako, gari ika. Ako po ito. Good morning. No arin paano kan nagdaman ako sa kwan sa kay Bako sa kuyang ex-girlfriend kaso hapon, nagduman po kami sa Gadan. Mama ni Jomar, bisita po kami kaso hapon. Kaya nag-jump ako sa Malilipot Albay. So senior pala na 500 ang bulan, utuangon na po okay. Good morning, Henry. Congratulations kay Celso Lowy Calyos Apuyan for passing the nephrologist, a lone passer from Bicol. Wow, congratulations po ha. Casualty, Henry, ibig sabihin killed or injured in a war or accident. Pwede man palan. Pag sinabing casualty, pwede siyang killed or injured in a war or accident. Pwede man pala ang word na casualty. Salamaton pong maray. Sa pagtopo kalinaw. Good morning, Tabi Advance. Happy birthday kay Diwata, October 2, halik kay Kamidbid niya. Good morning, Henry M. Pakigreet po kami digdi sa mga parents digdi sa Santo Domingo Central School. Good morning po sa Indo. Mga taga Santo Domingo Central School. Happy listening po and blessed happy morning sa Gabo. Sabi ni Madam Belinda at saka congratulations daw kay Ma'am mahaba to. Congratulations kay Ma'am P.V. Maris de Ocampo as a program head of psychology in DWCL CIAS department and as the advisor of Psych Circle
we as your Psych Circle family would like to congratulate you on becoming a registered psychologist. This magnificent milestone is not just a reflection of your academic excellence, but of your compassion, excellence, resilience, and unwavering commitment helping others. Yan. Ma'am Phoebe Maris de Ocampo, RPM, ano ito? Arsay. We wholeheartedly celebrate this remarkable achievement with you. We are truly proud of you. Your journey truly is an inspiration, proof that hard work can truly make a difference. Thank you for inspiring us. Alright. Sige, congratulations po, ma'am. Congratulations po sa imo sa mga nakapasa. Yung mananggada, naling ko sa mga posta na nakapasa sa registered psychologist. Pakibati po kay Irene Vargas, miss ko na po kasi Carlo Mendoza from Ginubatan, Albay. Good morning. Bako man po pugi ang basyan sa pag-boyfriend FYI. Bako man po pagkapugi ang basyan sa pag-boyfriend FYI. Iyo man, tama ka man po siya. So nagkaroon ko sa mga boyfriend kayo ng mga pag-ibig, mga pugi. Diba? Aram ko po, bako man talaga pugi ang kadaklan. Ano ba ka ang chip ramen? Diskarte. Diba? Diskarte po na appeal. Diskarte, appeal, abilidad. Yan. Hindi po yun pag-boyfriend, paghanap kay boyfriend o girlfriend. Di ba nga na dyan, ang pig-apply dyan, 90, 10 buda na, 10% and 90%. Oh. 10% na pagkimahirak, 90% na patakot. Ay, desidido siguro ito. 10% pakimahirak yan, 90%. Ay, na. Bueno, ano na kita? Wala na ki. Malas size na eh. Mangwa, alat ko na ta. Nahulog sa kamutin na. Bata may darara akong kamutin kakaunon mo niya na nahulog paligdi sa salog. Happy listening from Bangkiruhan, Legazpi City. Happy first birthday sa baby Aliyah Pableo namin. We love you. Alright? Sige. Ika 14th birthday po kan aki kungunyan si Ismael. Happy birthday to you. Yan. Alright. Sige. Warang pangaran po ko sa inhali. Day pong pangaran ko sa inhali. Good morning, Henry M. Pakigreet po sa kuyang mama na birthday ngunyan. Happy birthday. Oy, kaso hapon palan. Birthday kan sa kuyang Tokayo, si Tokayong Henry dyan sa Barangay Sabang ba yan? Huling kataning kang Buklan, Chief Ramir, Sabang yan, ano? Arani sa Buklan, happy birthday tabi Tokayo, naghapit kami dyan kasuhapon, buda kay Prima, buda kay, sa papa ni Sheila, log sang imot ko, sa papa ni Cheryl, sa papa ni Cheryl, happy birthday tabi, birthday kasuhapon. Belated happy birthday. Buda kasuhapon, namidbidang kuman sa listener ta dyan sa Barangay Sabang. Mas maray, Chief Ramir, na pagdomingo, nagtaga-ikot-ikot, Chief Ramir. Nagkakakon lamang sa mga barangay, namidbidan mga listeners mo. Yan tabi, say, Tokayo, belated happy birthday po sa imo, ha? Ganito rin pwede sa Tokayo. Grabe sonda da kasuhapon. Napighandaan ni Cheryl, so saya tabing magayon na aki na ka-office mate ni Mrs. dyan sa City Health Office. Yan. Kasuhapon man, gusto mi kuta mag-walking duman sa Rawi sa seashore sa may regional center. Kaso grabe ang ayam, saka nagkalat ang basura. Ay nako. Pigkale pala yun, Pigkale. Ha? Barangay Pigkale. Yan. Pigkale pala. So, harong narato kayo sa Cheryl, no? Na tabi, Buda. Tabi. Salamat, tabi. Okay na tayo. Sige. Good morning, Henry M. Madali lang. Dakulon ang text tango niya na aga. Makaugmaon. Good morning po. Migo pakisuyo sa okay na yung pag-asa natin. May pasok po, baka may bagi. Ay, wala po. May pasok po, wala man po kitang problema. Good morning, tabi.
Jonas Rosal. Sige. Sa iba pa niya tong mga greetings in the morning. Ngayon tabing pagkaagat tama bareta na po ay nako, kadakol kan sa tuyang mga kan sa tuyang comment sa tuyang programa. Rolin Solano, good morning po sir. Alex Solina, good morning always watching from DCGB Live. Babati po sa Solina family dyan sa Bicol from Paranaque. Lisa Mayor, good morning everyone. Adam Menjola, pabati po sa Mamlad, Barangay Baras, Dunsol. Remelin Sep Cabreros, good morning. Julieta Constantino Palangka, good morning daw. Pabati kay Patola ng si Pedaraga Albay from Lads Bueno. At saka si Ellen Bisa, good morning daw. Glenn Salian. Oy, good morning tabi kay Ate Mia dyan sa... Saan ka mangun niya? Nag-birthday ba ka sister mo kaso Sabado? Yaon ka mo sa... Saan din ito? Garo, si sister mo nag-birthday ka Sabado. Garo, nasa Spain kayo dito. Anyway, Ate Mia, good morning tabi. Garo, good evening dyan sa The Netherlands. Ha? Diyan tabi kay Ate Mia. Diyan sa... Kung makaati ka nga ganun. At saka regards kay Jan. Dahil ko Ate Mia sa post mo. Diba? Yung pala dyan so amigo mo. Good morning to Jan. So, mga kamidbinta dyan sa Netherlands. Buda sa The Hague, si Chris. Di ko na po pronounce so pangarang kan friend kan aki ko sa Daig eh. Naghiling siya, pero maski na niya nasabutan ng programa, nag-enjoy daw siya na maghiling. Naramdaman niya, so aki ko, nailing muna yan, Chip Ramer. Nailing muna yan. Ang pigiling so ama, bako man so aki ko. Paminsan baga, Chip Ramer, anong nangyari dyan? So ama, pigahanapan so aki. Kung ipisilo na, so kahurong kan aki, ang gusto paghilingon, mga tugang, so ama. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga, magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. The Diocese of Legazpi brings you One Voice, Part 2. One Voice, Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Unina ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division. Ang sa Indong katuwang sa pag-uswag kan kaaraman,
kabuhayan asin komunidad sa panginginutan kan sa indong hosts Professor Edgar Baraveda asin Professor Seth De Matera. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan madadangugun niya ng Miyerkules alas 11 hanggang alas 12 kan udto live digdi sa DZGB 729 kHz. Udok na paglilingkod sa sambayanang Albayano. Agamigos, agamigas, may nagbabalik. Programa sa radyong pang-siyensya, pang-teknolohiya at para sa masa. Muling i-ere. Diskusyon nasa DZGB na. Mas malawak, mas espesyal, mas makabago. Science good news just for you. Abangan tuwing 1st and 3rd Fridays of the month. Diskusyon Season 2. Kompleto sigurado. Hi, ako po si Ma'am Melinda Wee. Good news para sa may mga problema sa kalusugan. Magkakaroon po tayong gagawing free health consultation on October 3, Friday, 9 a.m. to 2 p.m. CMD office at 2nd floor, JD3 Building, San Jose Street, Away, Donsol, Sorsogon, taas ng Soreco office. October 4, Saturday, 9 a.m. to 4 p.m. at CMD office, 2nd floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Pakidala po if may mga latest laboratory result kayo. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Our products are tried and tested. Marami na ang nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang na-save sa operasyon. Ugaliing makinig sa programang CMD Kalusugan at Kabuhayan, Monday to Thursday, 6:30 to 7 at kapag linggo, 7 a.m. to 8 a.m. dito sa 729 kHz, DZGB Legazpi. For more information, you may call or text 0939-904-0717. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always DCGB, alas 6:07 po, nin aga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga Aldaw na Lunes ngunyan, mga tugang fit sa 29 po kan Setyembre, o yapang headlines kan mga bareta. Aktibong kooperasyon kan publiko, nasarong manifestasyon in resiliency sa panahon ng kalamidad, inumaw ni Governor Noel Rosal. Gobyerno, probinsyal kan Albay, matao din kantidad na 1 million pesos na financial assistance asin ipapadara ang water sanitation team sa probinsya ng Masbate na grabing rinapado kan bagyong Opong. Sa lado nasyonal, nagpag-asa, nagpatali din sa god sa 4 na bagyo sa bulan ng Oktubre. Cardinal David nagpahayag na ang ugat kan korupsyon, iyong kawaranin pakiaram kan lambang Pilipino. Sa ibang nasyon, 4 gadan sa baha sa Arizona, mga propane tanks nakawagas asin nagdadaranin peligro. Business news, diit na rollback pigilauman sa presyo ng gasolina mantang presyo ng diesel asin kerosene. May taas alas 6 nin aga sa Martes, Setyembre 30. Health news, lung cancer nanginginot na kausa ng cancer-related deaths worldwide sigon sa mga eksperto. Detalyes mga tugang kan mga bareta nyato ngunyan pungaldaw. Nagpasalamat po si Governor Noel Rosal sa gabos na local chief executives sa City Municipal Disaster Risk Reduction and Management Councils,
mga barangay asin concerned agency sa kooperasyon sa mga lakdang na ipigpautob para sa bagyong Opong. Sigon kay Governor Noel Rosal, zero casualty ang perming goal kan gobyerno probinsyal kada best na na-experiensyan nin kalamidad kung sain parte kan sa indang contingency plan iyo ang magpautob kan preemptive evacuation sa mga residentes na nasa flood as in landslide prone areas. Ipinahayag man kan gobernador na sa iyang pagumaw sa aktibong kooperasyon kan publiko nagpapahiling nin resiliency sa panahon kan kalamidad na importante para sa kaligtasan kan komunidad. Mientras tanto, ipinagreiterar kan gobernador pon kan Sabado balik normal na ang gabos na operasyon in transaksyon sa gabos na opisina di ahensya kan gobyerno mantang balik eskwela naman ang gabos na pampubliko asin pribadong eskwelahan sa probinsya nin Albay. Department of Information and Communication Technology sa Bicol na ibalik ng internet connection sa mayor na ospital asin mga eropuerto sa Masbate para sa padagos na operasyon kaini. Angel Mostasa sa report. Good morning, Angel. Naibalik na ang koneksyon sa internet sa Masbate Provincial Hospital at in Masbate Airport matapos na maapektaran kan bagyong Opong. Ini ang pinag-anunsyo kan Department of Information and Communication Technology o DICT Bicol sa panganap ni Officer in Charge sa Regional Director Rachel Ana Gabrador matapos na magpagarasita ng mga personahes asin tulong Starlink units na ibinugtak sa nasabing mga lokasyon. Pero kainina sa 11 nga mga LTE routers asin sarong at 2 kilowatt power station na may solar module bilang duwang na ekipahes para sa luway-luway ng maibabalik ang linya kan komunikasyon sa nasabing probinsya. Sigun kay Gabrador, sa pagig ini, mas magiging makastas ang komunikasyon para sa koordinasyon sa mga ahensya kan gobyerno asin man iba-ibang lokal na gobyerno lalo na itong grabing naapektaran kana uminaging bagyo. Mga dagdag na bareta, Angel Mustaza, DCTV. Ipinairaro mga tugang sa state of calamity ang bilog na probinsya kan Masbate dahil sa winalat na mahiwasan na danyo sa pagrapado kan bagyong Opong. Dahilan digitulos na inaprubaran ang gabos na mga miyembro kan Hunta Probinsyal na isinumiter na Resolution number 164-2025 ni Board Member Homer Rumil na nagdeklarar na Remil na nagdeklarar na ipairarom sa state of calamity ang bilog na probinsya. Piniramahan man tulos ni Governor Ricardo Co tanganing tulos na magamit ang plano o ang calamity fund kan probinsya asin ang lokal na gobyerno para sa pangangaipuhan kan mga residentes na naapektaran. Tulos man na nagpadara ang Philippine Coast Guard nin OPCG asin Department of Social Welfare and Development o DSWD nin food asin non-food items sa probinsya na may kantidad nin 22 million pesos. Nasa 485 na family food packs ang tulos na itinao sa mga residentes kan Tikaw Island sa Banuaan kan Monreal na saro sa grabing nadanyaran kan bagyong Opong. Mga pigreklamong road opening asin mga flood control projects sa lugar kan probinsya ng Albay bibisitaho ni Governor Noel Rosal. Detalye kang report kay Karen Ala. DCD si Gobernador Noel Rosal na bisitahon ang itapang mga proyekto sa probinsya ng Albay na sinabing pinag-aragrangayan naman ng mga tao asin tigreklamo na sa gobyerno probinsyal kan Albay. Sigun sa gobernador, ehemplo ang sa may parteng Batan na Lapu-Lapu sa pagsabing may mga road opening na ipigreklamo ang mga residentes sa nasabing lugar na posibleng questionable man sa mga tao duman. Apwera kayan, pati mga flood control project, bibisitahon man kan gobernador kung kaya parehas kan suginibong lakdan sa questionableng patinampo sa may kabasan kung kubunga uson kan bakakay kan mga nakaagi, hihilingon man kan opisyal ang mga program of work kan mga steering na proyekto mantang susug kay Governor Rosal maski sa iba pang mga lugar kan probinsya, desidido kayong bisitahon ang mga kakaibang mga proyekto sa infrastruktura bilang kasimbagan sa kaagadan kan mga nagrereklamong residentes na imbestigaran ang katotohanan sa mga steering na bagay. Karen Ala, DCGB. Mataw po nin tabang pinansyal na minakantidad nin 1 million pesos
ang probinsya nin Albay sa probinsya kan Masbate na grabing rinapado kan bagyong Opong. Sa iyang pahayag, sinabi ni Governor Noel Rosal na tatabangan kan gobyerno probinsyal kan Masbate sa paginin financial assistance. Siring man ang pagmobilize in water as in sanitation team kasabay ang duwang stainless trucks para sa inumo na tubig as in duwa man na water trucks para sa domestic water. Ang lakdang pagpapahiling kan gobernador asin kan mga albayano nin pagkipagsimpatiya asin pagmakulog sa kapwa Bicolano sa islang probinsya nin Masbate para sa indang pagbangon matapos arpado na ninusto kan bagyong Opong. Iba pa niya tong bareta sa lado lokal, Oktubre 2, gigibuho na po ang eleksyon para sa League of Municipalities of the Philippines official o para sa mga official sa lado nasyonal. Jimmy nasalita sa report. Magkakaiguan nin eleksyon sa national officials kan Liga ng mga Alkalde sa Pilipinas, Oktubre 2, ini mangyayari sa New World Hotel sa Manila. Base ini sa pahayag ni Albay PCL President Mayor Kaloy Paldo, kana kamalig kung sa'y na maatinder siya sa nasabing eleksyon. Sangunyan dahil paisi ni Mayor Baldo kung sa'y risay ang mga makarandidato sa national level, kana LMP at tatandaan haros sa mga munisipyo, probinsya, sa nasyon haros nagkatarapos-tapos na ang LMP election. Sangunyan ang ultimong kabtang iyoan sa pang-nasyonal na eleksyon na naka-schedule sa Oktubre 2. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB News. Iba pa niya tong bareta, mga tugang sa lado lokal, kasabay po ang report ni Al Armario. Hali dyan sa Aluas. Duro diretso ang pagtabang kanako Bicol, party list sa mga biktima ni Opong, lalo na sa Masbate. Sinabi ni Congressman Attorney Pino Garbin Jr. na nagpadala na sindan in mga relief para at least masuportaran ang pangaipo kan mga biktima. Dati naman ining bigibo kanako Bicol na pagkatapos kan kalamidad dapat maresponde ang dulos ang mga nagiging biktima dahil ini ang misyon kanako Bicol ang pagtabang. Nabilog ang party list na ini dahil sa pagtarabangan pon pagkaitong bagyong Reming 15 anyos na kaya yaon ang padagos na pigigibo kanako Bicol pagsiring kaning may mga nakaging kalamidad. Alarmario, DCGB. Iba pa niya tong istorya niya na pag-aaga, kasabay po si Joshua Bino. May kinaraman sa Department of Health makapagtatao daw nintabang sa Masbate, duwang trucks na may kargang health material nag-abot na. Joshua, good morning. Yes, BP, nagtao man in asigurasyon ang Department of Health, kaya ang DOH digdi sa Bicol, nagpreparado man ang saindang ahensya na makapagtao nintabang sa probinsya kan Masbate, lalong-lalo na itong mga residentes na talagang naapektaran kan pag-agi kan bagyong Opong. Katakod kay ni nasa 1.4 million pesos kan 1.4 million pesos kantidad nin manlain-lain na mga produkto siring sa medisina, water container, hygiene kits, asin mga surgical mask. Ana matriyumpong naidnar na kan nasabi ng ahensya sa Masbate para mapakinabangan kan mga apektadong mga residentes. Sakay inininduan truck asin nakapagbiyahe na pasisiring sa nasabi ng probinsya kung saan kasuod ma pizza 28 kan makaabot ini sa nasabi ng lugar asin nakatalaan ma na maipanao asin mapakinabangan kan mga apektadong residentes. Si DOH Bicol OIC Regional Director Dr. Rosa Maria Rimpilio pizza 27 pa kan makaabot man duman sa Masbate iba pang mga opisyal tangali ng personal mismong mailing ang mga pangangaipo pa kan mga apektadong residentes kan uminaging si Bagyong Opong. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Alas 5:19 oras mga tugang sa Pilipinas. Mabalik pa mi sa mga darakulang bareta sa lado nasyonal. Makalipas lang po kayo.
GB News Express. News Express. GB News Express. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ng mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. GB News Express. News Express. GB News Express. Padagos kitang unyan mga tugang sa mga darakulang bareta, duwa sagkod apat na bagyo ang pigilauman na malaog sa Philippine Area of Responsibility o PAR sa bulan ni Oktubre, sigon sa Pag-asa. Ini ang magiging ika-16 sagkod ika-19 bagyo na malaog sa rasyon ngunya na taon matapos ang bagyong Upong na nagdadaranin dakulang danyo sa Southern Luzon. Sinabi ni Pag-asa weather specialist Obet Badrina na paduman kita sa bulan ni Oktubre asin piglaoman po na dakula ang mga pwedeng mabilog o maglaog sa Philippine Area of Responsibility. Kuminabot mga tugang sa 1,300 ang mga naraot na classrooms matapos magrapado ang bagyong Upong sa nasyon sigon sa Department of Education. Base sa report kan ahensya, nasa 891 sa mga eskwelahan ang nagsapanin minor damage mantang 255 digdi ang grabing nadanyanan
Nasa 254 ang classrooms na dagos ng naraot o totally damaged dahil sa pagrapado kan bagyong Opong. Higon sa report kan Disaster Risk Reduction and Management Services o DRRMS, pigkakarkulong nasa 13 milyon na mga estudyante asin kabilugan na 509,251 na paratokdo asin mga empleyado kan ahensya na apektado kan mga nakaaging bagyo. Katakod kay ni sobra sa 121 na mga eskwelahan ang mga nasangunyan pigigibong evacuation center kan mga residenteng apektado kan nakaaging bagyo. 72 tigdi ang narehistro sa Calabar Zone, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, asin Quezon, mantang 35 sa Eastern Visayas, Leyte, Southern Leyte, Samar, Eastern Samar, Northern Samar, asin Biliran. Mientras sa siniguro man kan Department of Education na tulos ang aksyon kung saan nagkoordinar na ang ahensya sa mga lokal na gobyerno para sa mas marikas na implementasyon kan protocol asin preparasyon para sa pagbuelta nin klase. Siring man ang pagmonitor kan iba pang mga kanaging epekto kan nakaaging bagyo sa mga eskwelahan asin mga estudyante. Pubinakol mga tugang sa 26 o ang narehistrong mga nagadan sa pagrapado kan nakaaging bagyong Mirasol, Nando asin Opong sigon sa naging report kang National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. Sa sendang situational report, apat sa mga nagadan ang narehistro sa Cordillera Administrative Region o CAR, mantang 22 man ang mga pigoprosesong i-validate sa iba pang rehiyon kaibahan ang Cagayan Valley, Central Luzon, Bicol, Central Visayas asin Eastern Visayas. Inireport man na 33 ang nalugadan kung sa 14 digdi yan pigbabalidar asin 14 ang iba pa na sangunya nawawara. Maabot man sa 738,000 na pamilya an maabot sa 2.8 milyon na individual man na apektado ka nakaaging bagyo kung sa 46,000 na pamilya ang mantinidong nasa 2,680 na evacuation centers. Asin sobraman sa 31,000 na pamilya ang nakaresibi nintabang sa luwas kan evacuation centers. Tinuyaw mga tugang ni Cardinal Pablo Virgilio David ang presidente kan CBCP o Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP ang kawaranin pagkipag-aram kan mga mayaman sa tahaw kan pagtios kan kadaklan. Ini na po ning ugat kan korupsyon. Sa sayang humiliya ginamit ni Cardinal David ang istorya ni Lazarus hali sa Biblia para ipahiling na bako gutom o helang ang tunay na kausa kan paggagada ni Lazarus kundi ang kawaranin malasakit kan mga mayaman na nasa kataning niya. Ipinariho man kang Cardinal ang sitwasyon ni Lazarus sa mga Pilipinong nagtatrabaho nin maray alagad bako supisyente ang dilihensya para sa disenteng pamumuhay. Binatikos niya man ang magastos asin bako sensitibong pamumuhay kanagkapirang mga nasa poder araw kan pagkakaigwan nin 40 na mamahalo na lunadan pagkao na nagkakantidad nin 700,000 pesos para sa 4 katawo asin regalong sing-sing na nagkakantidad nin 50 milyon pesos. Tininu niya man ang politikong pigagamit ang kwarta kang nasyon para sa pansaring interest asin sa ghost infrastructure kan flood control. Katakod kay ni sa giraray na nangapudan si Cardinal David sa namanuaan na mantinid o manindugan kontra sa korupsyon. Kan September 21 nagsabay siya sa trillion peso march laban sa korupsyon. Maabot po sa 100 billion pesos ang pigasabing insertion sa 2025 na General Appropriations Act kan 2025. Sinabi ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson na kalaklan kan mga senador sa 19th Congress nagbugtak nin mga insertions base sa iyang pag-uugi. Sigon kay Lacson, bako dahil sa mga individual na insertions na ini for later release na naging dahilan kan sa iyang pagkabigla sa totalmenteng kantidad. Sinabi nang day pa niya na hiling ang siring kadaklan na sumada
o ang siring na kadakulang sumada dati. Asin ikinumparar ang sitwasyon sa panahon bago ideklarar ang konstitusyonal na PDAF. Ikinumparar man ang sitwasyon o kaya kung sain ang mga ginastos na milyon pesos sa naampirming na isasabay. Tinawan nindo ni Lacson na dakula ang pagbabago asin dapat tawanin atensyon ang transparency sa pagbugtak ng mga item sa budget. Nangapudan siya ninhararom na pag-uugid asin pagpapaliwanag gikan sa mga naglaog nin fundo tanganing masiguro na daini magagamit na pabor sa nagkakapira. Padagos man napigbabantayan kan Senado, iyo ang isyo may kinaraman sa nagluluwas na detalye kan 2025 GAA. Tanganing maibitaran ang trial by publicity, day po ila-live stream kan Independent Commission for Infrastructure o ICI ang mga pagdangog kay ni may kinaraman kang pigasabing korupsyon sa mga proyekto kan Department of Public Works and Highways o DPWH sigon kay Executive Director Brian Keith Hosaka. Dainin tutugutan na gamiton ang komisyon kan individual na grupo para sa diring interes o agenda sa politika. Alagad sinabi ni Hosaka na magkakaigwanin mga paghururon tanganing masimbagan ang pangapudan kan publiko para sa transparency. Ang ICI sarong bakong o bagong opisina nga nasugo na investigaran ang mga anomalya sa flood control as in iba pang infrastructure projects kanakalis na 10 taon. Kinawanin doon niya na o tinauan man sindanin puder na magrekomendar ng kaso kontra sa mga opisyal o individual na mapapatunayan na may sala. Bareta po sa Luwaskan, Pilipinas, makalipas mga tugang kan mga patalastas, alas 5:30 na po nin aga. GB! Kaya alas 6:30 na po nin pagkaaga. GB News Express! Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. GB News Express! News Express! GB News Express! Mga tugang 6:33 oras po sa Pilipinas, binaha po kanakaaging aldaw ang nagkapirang partikang Arizona kung sa inday mababa sa 4 ang gadan asin 2 ang nawawara. Pare-parehong nakakuha ang mga biktima sa kanya-kanyang lunadan. Nawara ng buhay mantangon yan piga-arampa kan mga autoridad ang pangaran kan mga ini. Padagos man ang search and rescue operations para sa 2 pang nawawara asin iba pang posibleng mga naging biktima kan baha. Mientras tanto, nakawagas naman ang 1,000 na propane truck sa lugar na inanod kan baha dahil
na dahilan kung nata grabe ang kahaditan kang pulisya dahil sa posibleng dara kaining peligro kan chemical. Tulos man na pigdeklarar ni Arizona Governor Kate Hobbs in state of emergency para mas marikas ang pag-abot din ayuda sa mga lugar, partikular na sa Gila County kung sa ini ang nakamati ng grabing epekto kan baha. Pinagirobom kan gobyerno kan Gila County ang mga residentes kay ni na mag-irarom o mag-ingat asin imbitaran ang paglabto sa baha tanganing maiwasan ang peligro. Inabisuhan man ang mga residentes na magdistansya nguna sa mga lugar kung pwede para sa indang kaligtasan. Business News. Business News. Ipinahayag mga tugang kan Department of Energy na may date daw na rollback sa presyo ng gasolina sa aga September 30 base sa datos na ipinaluwas kan Department of Energy sa paagi po kan Oil Industry Management Bureau na ang presyo ng gasolina mababa nin 20 sentimos sagkod 40 sentimos kada litro, mantang maitaas ang presyo kan kada litro ng diesel na magakawat nin 70 sentimos sagkod piso kada litro. Ang kerosene may increase na 70 sentimos sagkod 90 sentimos kada litro. Sinabi man kan DOE na posibleng ang pagbaba sa nasabing oil price adjustment sa pinal na anunsyo diyan na udto na ipapaskil kan mga kumpanya nin petrolyo. Health news, aramon ta daw mga tugang ang lung cancer daw ang nanginginot na kausa din cancer-related deaths worldwide sigon sa mga eksperto. Dara po yan ni News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Ang lung cancer, anong ngenot na kausa kan cancer-related na pagkagadaan worldwide, sigon sa mga eksperto. Ini dahil sa paninigarilyo, second-hand smoke, environmental toxins, as in delayed na diagnosis sigon sa mga health experts. Sendang sinabi na early screening ang pinakang the best, nagibuon, tanganing madiskubre ang killer na ini bago maging uri ang gabos. Kasagod kayo ni nagpaluwas ang World Health Organization o WHO, may mga clues na dapat bantayan asin ini, iyan mga minasunod. Grabe asin sunod-sunod na pag-abo, pagkulog ng tikab na naglalala sa paghangos ni nararom, asin ang dahi may paliwanag na pagbaba kan timbang asin madaling mapagal. Idinagdag pa kan WHO na pwedeng maprotiran ang sadiri sa pagikan na pagpondo sa pagsigarilyo, asin pagibitar sa second-hand smoke, asin ang pagbawas kan exposure sa polusyon, asin peligrosong toxins. An early detection, asin treatment, pwedeng makapagsalba ng buhay sigumpa sa mga eksperto sa salud. Sa record kan WHO, nagluluwas na 1.8 milyon na katawo ang nagagadaan kada taon dahilan sa lung cancer. Health News from Newsbase, Mar de la Cruz. Alas 6:37 po ninaga, dumang kita mga tugang sa pag-asa kasabay si Ariel Samudyo sa kamugtakan kang panahon. Para po sa tuyang weather forecast mo na aldaw ni Lunes, kagapekto sa bilog na nasyon ang easterlies o udor sa nahali sa dagat Pasipiko. Sa Kabikulan, nilalauman ang bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan na iguang tsansa ng mga pulong pag-uran o pagkikilat asin pagkaguldol. Maluya hanggang sa katamtaman na doros na hali sa norteng sirangan ang mamatayan na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Ang tinating agwat kan temperatura ngunyan na maghapon, 24 hanggang 33 ang taas kang Celsius. Ang saldang masirang alas 5:34 ngunyan ng aga, masulo pa dyan alas 5:36 nin hapon. Alapuridi sa Diyos ti Pag-asa, Ariel Samudyo. Mga tugang sa inupong dadangog ang detalyes kan mga darakulang Bareta Canaldao. Sinurat po ni News Director Mar de la Cruz. Katuwang si Jenny Balyaran na si Nicole Angloriani. Siyempre po ang report kan Mega Force Patrol. Hali po dyan sa luwas. Sa indong nadangog ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. News Express. GB News Express.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Naku, tumataas na naman ang kaso ng dengue sa bansa. Halina't mag 4S kontra dengue. Sirain at linisin ang maaaring bahayan ng kitikite. Sarili ay protektahan laban sa kagat ng lamok. Sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas ng dengue tulad ng lagnat, pagpapantal at pananakit ng katawan at kalamnan. Sumuporta sa fogging o spraying kapag may banta ng outbreak. Maging maagap at maging sigurado dahil bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inyong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po! Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Oras Pilipinas, 19. Bago po magabot ang alas 7 in the morning, hindi po sa tuwindong programang Morning Hirit sa DCGB. Ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang dadara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing magmangatay, kay pan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid, Silimarin Capsule, ang Liver Aid Silimarin Capsule para po salud asin proteksyong kang atay. Ini po may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid sa pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa raldo na pag-inom kang Liver Aid, pwede pong mapagalan o pwedeng mapugulan ang danyo sa atay. May bisyong manura, mahilig man uminom o dai, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mababakal mga tugang sa mga butika nationwide. Ang Liver Aid po, saro yan mga tugang na food supplement. Saro po yan na pwedeng mapakinabangan niya to para maproteran ang sa tuyang atay asin approve yan kan Food and Drug Administration para po sa tuyang konsumo. Mabakal yan sa mga butika. Magapot lang po dyan kung may Liver Aid po para po magamit nindo iyan oro aldaw. Lalo na po sa mga parainom mo dyan kialak, mga para mahilig na magkaon po nin taba. Walang dahil pong pwedeng gibuhon, kundi mag-Liver Aid na. Storyang may init, pamahawan sa Morning Hirit. Storyang may init, pamahawan sa Morning Hirit. Kan
Sabado, may nakahuron pa ako digdi sa baba kang DCGB na magagom. Nag-agisin data, nag-walking pasiring sa Legazpi City Boulevard, yan sa may pasiring sa Puro. Tapos may istorya sa kuya, grabe nga ya tabi ang ayam sa Rawis Boulevard. Kaya din na nga kami nag-walking duman, ang ayam da tabi na nga kaya. Ngunya na aga, may mga text man sa kuya na dyan po, sa boulevard na iyan, kadakol man ang gad na ayam. Ang boulevard, kundi ako nasasala na ining pigasamin ng Rawis Boulevard ang apod, iyan po na po digdi sa may, ini bagang Baybay, Sabang, San Roque, pasiring po anduman sa may La Playa Village. Pasiring po sa may La Playa Village. Pasiring anduman sa may Tulay na pigatapos hanggang sa mga oras na ini. Pambira kaya kung makaagi dyan. Pero, pig-confirmar kan sa tuya ng mga listeners tabi na ang ayam dyan kadakol. Nyara man sa nabagan ayam, na pag may ayam, pag napasalan tikmak mo o tukmak mo dyan mga tugang sa simento, may maapakan ka paminsan. Nakikiuron po kita sa mga residentes dyan, lalo na po sa mga mga barangay officials niya to dyan. Buda, sa likod kang si Dr. Manny Estipona, saro po ini sa Mahigos na City Vet, kan Legazpi, grabang effort ka ini na madakop, masilo ang mga ayam tabi. Pag-abot sa mga ayam na nang malatbagat dyan sa mga lugar nindo, may dakulaon tabing papel kaan na dapat trabahoon ang barangay council. So mga barangay council ta po, iyon dapat na nangingenot para dyan. Taday man ang kaya kan city vet ng tao nagkakapira. Ilingon nindo dyan sa, ako kaya, permi kong nasusundan ang barangay dapdap, tasara IBP Glen, Cap Glen, igwasindak ki weekly na pagsilo nin ayam. Ano nangyari sa ibatang mga pag-iriba, mga amigo ta dyan? Baka po pwede na ang mga ayam nindo, tabi, garakudan nindo, nakaataman nga ni iki ayam, nagpadakula ka mo ki ayam, tapos dahil po kaya iyan na ibugtak nindo sa lugar para maging safe mga tugang ang lugar ta. Batangon yan baga kaya, halangkaw ang kaso kang rabies, ilingon nindo dyan sa City Health Office. Kadakul ka nagpipila, tapano kaan? Kagat, nakamrot, kinagat na kinamrot pa. Kung bako, kinamrot sana. Ano mga ikos, ayam, tabi, baka pwedeng masikaso kan sa tuya ng mga barangay officials na ang mga ayam tabi dyan, siriloonan mga yan, may patakaran baga kita kayan sa ordinansa o ordinansa digdi po sa syudad, mga tugang, kaya nga na igwa kipigaapod na Operation Silo ang mga barangay officials, ilingan na iyan, tabi ngunyan, mga tugang na sitwasyon ta, kadakol mangyari kan ayam. Maringanin ngunyan, wara-wara so reklamo dyan sa may EMS Barrio, tagari, so mga ayam nagkawara. Pero ilinga, kaso, say na ko nagkauna ko Chief Ramer, salbata na may ayam sa iram kang lamesa, bata ko, takuton ako sa ayam. Buda, takot ako sa ikos. Anti-takutan ko, bako man talaga so hayop o so ikos. Anti-takutan ko so eleksyon. Nagkauna. Paingurag na ayam sa aram kan lamisa. May iko, ay salbatan na nga ko ini Diyan sa sarong, garo diyan sa Puro kayo dito, nawara-wara ngo niyan, pero ilang mo diyan sa may Obelis, kadakol pong ayam. Ano ba kita, mga kababayan, sa likod kan effort na pinagigibo kan sa tuyang gobyerno? Dito po nagigibo na ayuson, yan tabi na mga ataman tang ayam. Hindi mo na. Kadakalan sa mga lalaki, takot sa ayam buda ko, sa mo ko nang bigatakutan, ineksyon. Yan po ang problema ngunyan tabi dyan sa, baka po, nag-aantabay sa mga barangay officials ta dyan. Hindi pong boulevard na hali dyan sa Pigkale, Ini pong boulevard na hali po dyan sa... Basta kung hiling mo din sa may Rawis, tabi. Hiling mo dyan sa may Rawis, baga sa may, ano yan po kaan? Yawa Bridge.
Ilang may tulay dyan, dahil patapos yan, hanggang dyan. Kaya may mga tao na gusto dyan maglakaw-lakaw. Pabalyo ko tando man sa Rawis going to Santo Domingo. Ang plano kaya yan, kan mga nakaaging panahon. Kaya, pwede po napakiayos tabi, mga busing, mga barangay official ta dyan. Taday man kakayaon yan kan Citybet. Ang mga barangay official, pwede pong isilo ang mga ayam. Good morning, Henry. Sa bita, no, iyuman po, minsan maagi ka sa tinampo, pag nagdadali-dali ka, masurtihan mo pang mati, makan, so nakakapilay. At ayan, pigasabi nga niya to, sa likod kan, effort kan, Citybet, no, kita gari, so mga naka-star, may mga tao na nag-ataman ki ayam, mga tugang, dahil ta nagugubiro ng ayam ta, kasuapon nga ni, duman sa harong, igo kaming ayam, tulong sa radit, sarong dakula, unon. Ako, chip premier, di ba ako mapahapro? Naghapros ba nagaw ki ayam? May mga, kaya ako takot magparadukot-dukot dyan, tamping tatakutan ko tabi, eleksyon. Ayun, ever since po, takot ako sa eleksyon. Diba? Dakulang bagang lalaki ang takot sa eleksyon, di ba? Kaya, ayun databi, Henry, bako lang po ayam, bako sa na ayam, basura pa, dakulon dyan sa Rawis Boulevard, o iling mo na yan. Sisi po nagkukondukta dyan sa Indo, ki-clean up drive sa Barangay Rawis, sa Rawis Boulevard. Imbes daw naganahan ka mag-walking dyan sa Rawis, tambak sa Albatana. Pasensya na po kamo sa namamahaw. Pa nag-walking ka, gari ka magtinikling. Ano nang tinikling? Naglukso. Diba? Ay, nako. Diyan po sa Rawis Boulevard sa Regional Center, dakulo nakatambay na ayam sa mga tukawan. Kaya day ako nakakajaging, baad bukudon ako. Yung bagata, ang tendency ka na ayam, mga tugang pag duminalagan ka, bubukudon ka kanayam. Di ba? Ay, nako. Sana po mapakarahitabi niya, marilaman ko sa mga ayam na mga, di ba da, mga gisgison, mga makatakuto ng itsura. Hello? Hello. Yeah, Good morning. Good morning. Opo. Iyan ang mga arugan na mga sitwasyon. Nagpapahiling sana na kuyan. Tuyaan sa tuyang gobyerno. May kuyan kayan, may theory kayan sa law enforcement. So broken windows theory. Na sa sarudang lugar, kung mahihiling na there are signs of mga kung anong mga pinturang sa mga bandas, basura, ngayon may mga pasang tuyan, salming sa sarong building. Yan, saro yan na sinyal na makatakot ang lugar na yan. Kuyan bako ramdam ang gobyerno ang pagpatupad kang gobyerno. Saro yan kapigihiling kan mga kuyan, kan mga developer, mga investor. Yan na kaya na yan, mga indicators kung sinda nga malaog sa sarong lugar. Kaya yan, mahiling ta talaga kung anong klase ang gobyerno na niya dyan. Baluon ninda, dumuman sinda sa Japan, dumuman sinda sa Singapore, kung makahiling sinda dumangki basura, buda, nagrarabas-rabas na ayam dyan. Gusto sabihin, duman talagang mati ang gobyerno. Mati ang gobyerno. Hindi sa tuya. Ayan ang saro pa dyan, kung ining mga simpliho na mga bagay, mga very obvious na dapat ayuson, na inaayos, ano daw, halimbawa, ang drugs, ang drugs nakatago. Iyo baga. So, talagang kaipuan mo mag-effort para madakop. Opo. So, yan ang mga bagay na napigsasabi mo niyan. Ang mga very obvious, hiling na hiling. Kung iyan dahil na a-applyan kang batas, how much naman sa mga nakatago na violation, ngaw na dyan, sugabo, sa mga corruption, whatever. Thank you.
Opo. Thank you, Kuya Nes. Salamat ang tabi sa reaction na. Sandali. Happy birthday muna sa aki ni amigong King Reginaldo. Happy birthday po to our son, Ralph Jose Reginaldo, our youngest son. Sige po. Happy birthday, tabi, amigo. Good morning, Henry. Totoo, tabi yan. Nag-walking kami dyan, kansarong aldaw. Sana malagan ki mga basurahan dyan sa Rawis, tan mga nagtatambay dyan, wiwalat sana ang mga kinaon sa tinambayan. Kaya dakulon ang basura. Ano ba yan? Ayam. Duman sa Manila, ang basura, pigdi-deliver baga. Sa Rawis, pipapunpuntaan basura. Duman sa Manila, ang basura, pigdi-deliver, di ba? Dakul tabi dyan sa Embarcadero at City Latoso. Saan ang basura dyan? Hello? Hello? Yeah, good morning po. Good morning. Ang may sala kan pagdakol kang ayam yan. So, so, matas na baga sa ayam na bawal ng... Sa animal welfare? Animal welfare, di ba? May sala ka. Dapat yun, pandasahan yan mga tawong alta. Tanong mo lang, pabiarang kan ayam, yun mo ayam, binunong mo. Pag-ayaan na rin, pag-arong kaan, dahil tanaan, dahil nahali ang batas na ato, duminahong ko sa kang ayam mo dahil ko. Yeah. Pag binunong mo sa diri mong hayop, pagkasuhan ka. Ang sipon mo, ang ayam ito, nag-uong mo. Iyo po, totoo. Ang tao sa rin na, sa isang taon, ang ayam, 2 bisis sa taon, mag-uong na sana din. 10 times. Iyo po. 10 times sa taon. Ang tao, sa rin bisis sa rin taon. Oo. Ang haliho na, mawalan magbuno ang tao ng ayam. Duminahon ang ayam ang tao, aabot ang panahon. Iyo po. Pagkakul na ayam, di sa tao. Correct. Opo. Madali o ng batas na anak. Kung magbuno sa diri kang ayam, kapag kakaon manindaan, galit na bayaan ka, bako na ipoproteksyonan so ayam, namuyakang so tao, nagtulog ki ayam, presohon mo dahil sa ayam. Yeah, correct. Bako maski pasan ka sa ayam, dahil makapimbang kan buhay kan tao. Tama ka dyan, boss. Mga mambabatasan arong sana, okay hanindaan mga arong sana. Ayam, itimbang mo kang buhay kang tao, bumatan pa ang isang pulong ayam, dapat makabuka, tumbas kita. Ay, nako. Okay. Haliyon dapat ma-regulate ang arong ka na mawalan tao na mag-ano. Kaya luminakulong sa ayam pa kung bawal nito. Dahil hindi na mararag na ayam dyan sa pinagputaan. Ang putaan. Opo. Okay. Salamat, bossing. Salamat dun po sa reaction. Salamat. Alright. O, sandali lang ta. Mamaya, babalikan tayo ni ha, ta makipag-ugnayan kita sa mga otoridad. Ang jogging baga po, saro sa kaipuhan kan tao. Latusunta ka dyan, May Shira May Panisares, ning amiga kong ining bumbero na sa Bureau of Fire na. Takot ka nga sa ayam? Di ka nga takot kay ako mo? Ay, takuton po akong maray. Grabe po ang takot ko. Nailing ko pa sa naan ko niya. Pigin nervyos po ako. Hello? DP, good morning. Good morning. Ang mga ayam talagang balag-balagan. Makatakot pag nahiling mo. Aba, nag-jogging ka? Yeah. Sigurado, maduang isip ka talagang magpundo. Siguro, ano magayon ka? Nganin bako delikado yan mga ayam na nagbabalag-balag. Tipuon nga, boss. Ano hon? Tipuon kabe. Tipuon? Waraan ki hipon? Ang hipon kan ayam. Hararion. Para di makakagat. Nganing day ka na matakot sa iniksyon. At sa COVID baga, takot.
Nagpa-eleksyon ka kayo. Awinda. Sabi kang texter, takot nga sa eleksyon. Kaya ako mga katakot. Takot ba? Bata, sa kadako naramdaman ko lugar yan na pabakuna kayo ito. Awinda. Kan COVID. Sa kadako lang gan nagpapabakuna. Di naghihirid dari. Iyo baga. Kumakaraskason. Ang mga tusok, garipi pa. Pigihiling ko sa pagtusok. Garo, bibigla sana. Awinda. O sige, Migo, salamat. Salamat. Alam, ata, kaya ako takuton ako magrani sa ikos buda sa ayam ta. Ang titakutan ko po mga tugang, so eleksyon talaga. Sabi ni Dr. Alan, maski po dyan sa Puro, Asinlamba, naglakaw-lakaw kami kan Biyernes na hapon. Kadakol na gadya ang nagbabalaw-bagaw. Bata may kaibahan kaming mga aki. Yung anong pigataram diba? Good morning, Dr. Alan. Ang mga joggers magdarakistik pangontra dyan sa ayam. Kaya baga, pigturan kami ka ito kan... Ang mga missionary baga, na lalaki o babae, may darang payong yan. Ang purpose kang payong dua, dapat ang darang payong halaba. Ang purpose kang payong dua, pag mainit o pag mauran, buda pang badol tabi sa ayam. Ano ka ng mga missionaryo eh? Ako na dapat ada. Ako na naman ang natri panindong mga sarawayon ka muna. O sige, mga tugang, salamat po kung sino pagantabay. That is what we are. No one in between. How can we be wrong? Pabalikan to yan mamaya. Play with me to another world. When we rely on each other. From one lover to another. Salamat kan sino pagantabay. Mga tugang, mabalik pa ko 7:30 sa programang hanapot sa DCGB. Ini pang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Masunod na po ang Bareta, kasabay si News Director Mar de la Cruz. Ano tabi ni Chief Ramir? Ano yun? Mandali lang. Ano ba to? Sandali. Kaya ko nahiling ini. Mandali lang. Okay. Good morning, sir. Kami po nag-uli 10 p.m. Banggi na sa Tinampo sa gilid Sigi Orotaan. Kaya kasubang giditan pa kami matumba pag-ali miss sa pagtsinda dyan sa Puro Obelisk. Maski man po sa Puro Obelisk dakula na buwi. Nagdudurulak samantalang ako ngani tuluan ayami ataman puro gakod. Duman ngani po sa Obelisk Food, Puro Legazpi, may babae pati na nakakagat kan ikos, nagtitindog sana si babae, ta nag-alat kang order na scallops sa vendors, puro uminagi sana si ikos. Yan ang pigataramtay. Ay, nako. Thank you, goodbye. Bareta alas 7, kasabay si News Director Mar de la Cruz at si Jasmine Baloloy. Ini pang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Goodbye. Paray na aga, sa Boss. I love you all. Mabuhay. Brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner